Welcome back to. Aji moi Saath movie la kahani olop koi dibo. Saath movie director khan moike bishi matise. Itu bi dako part te. Bole moi sob reject kurise. 3.8 crore moike dibo koa ase. But finally, I reject all offer. In every movie, villain khan mori jai. Itu karne moi dako part lobole mon nai. Abi itu last part to mori mon nai to. Starlee pa hero la part lobole mon thaki ase movie. Hole ki ko dako la part offer ai thaki. But ahe, but ahe, offer to bishi ahe. Hole dako part to I will never accept that. Ami hero part te offer ahile